ʻApō here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei Faraire, teie nei mahana, i teie poʻipoʻi, māuruuru ā te Atua, tō tātou ʻāmui-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi, mai roto atu i te pū o te rātio, o te tiʻaturiraʻa. Hau atu, nō teie tuatāpaparaʻa, te tahi noa manaʻo, faʻahaʻamanaʻohia atu ia tātou i teie nei poʻipoʻi, nō te mea e haruharuraʻa teie nā tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻaita ia tā tātou faʻanahoraʻa e nehenehe e niniu mai. Terā rā, tē ʻoaʻoa nei au i te fārereiraʻa atu ia ʻoutou i teie poʻipoʻi ʻāpī, nā reira atoʻa ʻoutou tē tūʻati mai nei i niʻa iho i teie nei faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi teie nei haʻapurororaʻa parau, te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻo ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei teie faʻanahoraʻa i teie nei natirara, ʻia maitaʻi, e ʻia ora na ʻoutou i te aroha o te Atua. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou i tō tātou nei ʻorometua Freddy, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ʻia ora na te tuahine Ana, tae noa atu i tō tātou nā ʻorometua toʻopiti, ʻoia hoʻi te ʻorometua Herehia, mai te fenua Bora Bora mai, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe te ʻorometua Paul, mai te tuhaʻa pae mai. E tae noa atu i tō tātou nau taeaʻe haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi Mauna e tōna hoa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou, e tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, i te vāhi noa atu te reira tātou, rātou i ʻō nei Pōrīnetia, e i rāpae au e Pōrīnetia, ʻia ora na i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa i te mahana ʻāpī. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, ʻorometua Paul, ʻia ora na atoʻa ʻoe, tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. E, ʻoia mau, ʻia ora na maitaʻi Māmī Ana, tae noa atu i te ʻorometua Freddy, tō tātou ʻorometua Herehia, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha faito o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E hau roa atu tō tātou ia mau taeaʻe tuahine, mātaʻitaʻi tāmau mai nei ia tātou, faʻaroʻo mai nei ia tātou, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, e tāʻu ia e tiʻaturi nei, nā te aroha o te Atua e arataʻi, e haʻamaitaʻi ia tātou i roto ā i teie hora faʻataʻahia nō te heheuraʻa mai i te tahi mau parau maitaʻi nō tātou. Māuruuru maitaʻi Māmī Ana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Paul, ʻorometua Herehia, ʻia ora na atoʻa ʻoe, e tō tātou ā fārerei-faʻahou-raʻa, mai Bora Bora mai, ʻia ora na. E, ʻia ora na te tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Freddy, te ʻorometua Paul, ʻia ora na maitaʻi tātou pauroa i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na atoʻa tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, nō teie haʻapurororaʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, hau atu ā tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tē ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i te mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i te aroha o tō tātou Atua i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia. ʻAita atu tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻua hope atoʻa hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa i roto i teie nei hepetoma. Te parau rahi hoʻi ia, nō te aroha e te parau-tiʻa a te Atua, ʻo tā tātou ā i tuatāpapa mai na, i roto nā tuhaʻa e toru atoʻa. E teie mahana, tē hinaʻaro nei au, haʻamāuruuru faʻahou ia ʻoutou, ʻoutou e tāmau noa atoʻa mai nei te hiʻo i teie nei haʻapurororaʻa, ʻoutou hoʻi rā tē faʻaea ra i roto i te motu ātea, Tuamotu mā, Nuʻuhiva mā, Tuhaʻa Pae mā, ʻaore rā e Raro Mataʻi mā, e Niʻa Mataʻi nei, i rāpae au aʻe i Pōrīnetia atoʻa, mai te tuahine Georgine, ʻo tē faʻaroʻo atoʻa mai nei teie nei haʻapurororaʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi. Hou tātou haere atu ai i mua, ani na vau tō tātou ʻorometua Paul, ʻia nehenehe ʻoe e tuʻu mai, e ʻāmui mai tātou i roto i te pure, hou tātou haere atu ai i mua, māuruuru maitaʻi. ʻIa pārahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra, te Fatu o teie parau mau tā mātou i teie nei i te tomo i roto. E tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru faʻahou ia ʻoe i te fānaʻo, nō teie hora faʻataʻahia. ʻIa, tē ani nei mātou i te Atua, ʻia pāpetito ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. E ʻia nehenehe ʻoia e arataʻi ʻorometua ia mātou i roto i te parau mau nā ʻoe na. ʻIa haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe, nō te mea hoʻi e tō parau na te parau mau. Nō reira e tō mātou Fatu, pāpetito ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou, ʻeiaha noa e faʻaroʻo, māramarama atoʻa, fāriʻi-roa-raʻa i teie parau mau nā ʻoe e tō mātou Fatu e parau nō mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Tā te Taramo ïa e parau ra ia mātou i roto i teie Taramo 119, ʻīrava 11 e parau ra ē, haʻaputu nei mātou i tā ʻoe parau i tō mātou nei ʻāʻau ʻia ʻore mātou ʻia harahia i mua ia ʻoe, e tō mātou Fatu. Nō reira, te reira parau e tūrama, e arataʻi, haʻamāramarama ia mātou i tō ʻoe hinaʻaro. Haʻamaitaʻi ʻoe i te mau tāvini atoʻa i teie taime, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Paul, haere ā tātou i mua. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto hoʻi ïa te, tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ïa te Roma, pene 13, ʻīrava 8. Nā tō tātou taeaʻe Fereti, ʻorometua Fereti e taiʻo mai, māuruuru maitaʻi. E tā tātou ʻīrava tāmau nō teie hepetoma, ʻoia tei roto i te Roma i te pene 13, e te ʻīrava 8, ʻo tē nā ʻō mai ra te taiʻoraʻa ē, ʻeiaha ʻoutou e ʻamu tārahu nā te taʻata atoʻa. ʻĀreʻa, ʻia aroha atu te tahi i te tahi. ʻO tei aroha atu ia vetahi ʻē ra, ʻua haʻapaʻo ïa i te ture. Māuruuru maitaʻi te taiʻoraʻa, ʻorometua Fereti, ʻia haʻamaitaʻihia te taiʻoraʻa i te Atua. Māuruuru maitaʻi. ʻOrometua Herehia, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, ʻua tei niʻa tātou i te tumu parau nō te parau nō te aroha, te parau nō te aroha, ʻoia hoʻi ʻo tei haʻapāpū mau ā te parau nō te ture atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia tātou. E tā tātou ïa ʻīrava tāmau e haʻapāpū atoʻa ra ia tātou, ʻo tei riro atoʻa ei arataʻi i tā tātou mau ʻāparauraʻa i te mau mahana atoʻa. E te ʻohipa tā tātou i ʻite ananahi nei, ʻua taiʻo mai ia tātou te ture e vai nei i roto i te Exodo i te pene 20. Exodo te pene 20, mai te ʻīrava mātāmua, taiʻo mai tātou mai te ʻīrava mātāmua, tae atu i te ʻīrava 17. E ia tātou i taiʻo mai, ʻua ʻāparau tātou te niu, ʻaore rā te parau nō te aroha i roto i te ture. E nō roto mai te parau nō te aroha e fā mai ai te parau nō te ture. Ia tātou i ʻāparau, ia tātou i faʻaroʻo i te mau manaʻo i ananahi nei, ʻua tuea i tō tātou mau manaʻo i te faʻahitiraʻa ē, ia tātou atoʻa i teie poʻipoʻi ē, tē vai nei te ture, nō te mea tē vai ra te tahi mau manaʻo e faʻahitihia ra, tei raro aʻe tātou i te aroha o te Atua, ʻaita e faufaʻa faʻahou i te parau nō te ture. ʻUa haʻapāpū rā tātou i tō tātou mau manaʻo, ʻia au te parau nā te Atua, ʻia au i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati ē, ʻaita, tē vai noa ra te parau nō te ture. E nō te mea hoʻi, te parau nō te aroha, te huru mau terā o te Atua, parau ia tātou ē te aroha, mea nā roto i te aroha e te fāraʻa mai te parau nō te ture. E ʻua paraparau tātou, ʻua ʻāparau tātou i te parau nō nā ture mātāmua e maha, ʻo tā tātou ia nehenehe e faʻaʻite i roto i tō tātou ʻatiraʻa, i roto i te faʻaʻiteraʻa i tō tātou Atua ē ʻua here mau ā mātou ia ʻoe, nā roto i te haʻapaʻoraʻa i teie mau ture e maha, teie nā ture e maha i roto i te ture 10, e ʻaore. Teie nei i roto i te ture, te ono e toe nei, te ono, te ture, te piti o te tuhaʻa o te ture, te parau ia nō tōʻu ʻatiraʻa e tōʻu taʻata tupu. Te parau ia nō te mea nāfea vau e faʻaʻite i tōʻu here, tōʻu hinaʻaro, tōʻu aroha i tōʻu taʻata tupu. Nā roto ia i te haʻapaʻoraʻa i te ture tā te Atua i hōroʻa mai. E faʻahaʻamanaʻo-atoʻa-hia ai te mau ʻorometua i ananahi nei, te mau ʻīrava, e te mau parau atoʻa tā Ietu i faʻahiti. I roto i te Mataio ānei, Mataio te pene 22, i roto ānei i te Ioane 14, i roto atoʻa i te puta Iakobo, i te faʻahitiraʻa i te parau nō te ture, e faufaʻa te reira nō tātou i teie mahana. E te hinaʻaro atoʻa teie manaʻo e haʻapāpū mai tā te ʻorometua Paul i haʻapāpū i ananahi nei, ʻaita te ture e faʻaora ia tātou. Terā rā, e arataʻi te ture ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e pāruru atoʻa te ture ia tātou, e tā tātou e ʻāparau atoʻa i te parau nō te ture, te ture i te roaraʻa o teie hora, ʻua riro te ture e mea moʻa, e mea parautiʻa, e mea mau, i roto i tā tātou paraparauraʻa. Teie te mau manaʻo rarahi tā tātou i ʻāparau nei ananahi nei, hau atu ā, i te haʻapāpūraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi atoʻa, e tō tātou mau taʻata tupu atoʻa ē, tē vai nei te ture i te mahana tā tātou e ʻāparau nei, tē vai nei, e vai ā, e a muri noa atu. Nō te mea, te Atua iho terā. Te huru o terā o te Atua, e te huru o te Atua, te huru, te aroha o te Atua, e te ture, nō roto atoʻa mai te parau nō te aroha, te huru o te Atua. Terā rā te mau manaʻo rarahi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, te ʻohipa tā tātou e paraparau ana nei. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia, tō ʻoe haʻafaʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa inanahi nei. Māuruuru. ʻO te aroha, te niu ia o te ture a te Atua. ʻIa haʻapāpū te Atua i te ture, tē haʻapāpū nei ʻoia i tōna aroha. Nō reira ʻo Ietu i pohe ai nō te faʻaora i te feiā hara, nō te haʻapāpū i te ture, mai te hōroʻa atoʻa mai i tōna aroha. Nō reira, e parau-tiʻa ʻoia, e nāna e haʻaparau-tiʻa i te feiā i tiʻaturi iāna. Tā tātou tumu parau teie nei poʻipoʻi, teie nei poʻipoʻi, mea moʻa te ture, parau mau, e mea moʻa hoʻi te parau mau, e mea maitaʻi hoʻi. E ʻorometua Freddy, tē manaʻo nei te tahi feiā faʻaroʻo ē, tē faʻaʻore nei te aroha i te faʻaoraraʻa i te ture. Nō te mea, tē haʻapāpū ra hoʻi ʻo Pauro ē, e ʻite tiʻa ia tātou, ʻia tāmau noa i te hara, ʻia hitu noa atu ā e aroha. ʻO rātou, tei aroha i te Mesia, pāpetitohia rātou nā roto i te pohe. Nō roto i te faʻaroʻo, e au ʻia faʻariro rātou, e au ānei ia rātou ʻia faʻariro ia rātou te feiā pohe i mua i te hara, e ora faʻahou rātou nā roto mai i te Mesia, ʻorometua? ʻOia, Haru, e tāʻu e māramarama ra i roto i teie uiraʻa, e te aroha e faʻaʻore ānei te aroha i te mea tā te Atua e tītau mai ra i roto i tāna ture, ā? Mai terā hoʻi e faʻaʻitehia atu ra e te ʻorometua Herehia, te Atua, eʻita ʻōna e tau ia, terā i roto i te Marati te pene 3 e te ʻīrava 6. Te parau atoʻa ra nō Ietu iho, te Atua i haere taʻata roa mai i rotopū ia tātou, hōʻē ā ʻōna huru inanahi, teie mahana e a muri noa atu. E te ture nā te Atua, terā ia tā te ʻorometua Paul e faʻahiti inanahi nei, i roto i te Exodo pene 31, e te ʻīrava 18, mea pāpaʻi-roa-hia te reira e te rima roa iho o te Atua. Nō te mea eʻita te Atua e mou, eʻita ʻōna e taui, eʻita atoʻa ia tāna ture e taui, nō te mea tāna iho ture, ʻo tōna iho ia huru. E tōna huru ra, e aroha ia. E te aroha ra, e faʻaʻite mai ʻōna ia tātou i te ʻohipa tāna e rave, e ʻia rave anaʻe mai ʻōna, e rave mai ʻōna i te ʻohipa ʻāfaro, te ʻohipa parau-tiʻa. Nō reira e parauhia ai, te ture o te ʻohipa, ā? Teie nei, ʻia au ra i terā manaʻo e hōroʻahia ra inanahi ra, e ʻorometua Paul, eʻita te ture e faʻaora ia tātou, tē faʻaora ia tātou, te Atua ia te Fatu o te ture. ʻIa faʻaora anaʻe rā te Atua ia tātou, riro mai ra tātou ei feiā faʻaorahia, e haʻapaʻo atoʻa ia tātou i teie nei, nō te mea faʻaorahia tātou e te Atua, i tō tātou māuruuru i te Atua, nā roto i te haʻapaʻoraʻa i tāna parau. ʻIa au ia i terā parau tā te ʻorometua Herehia e faʻahiti, i roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 5, terā reo nō Ietu, e nā ʻō mai ra, mai te peu ē ʻua here, ʻua here mau ʻoutou iāʻu ra, e haʻapaʻo ia ʻoutou i tāʻu parau, i tāʻu ture. Tō ia, te auraʻa ra, nā te ʻohipa a te ture e haʻapāpū i tō tātou here, tō tātou aroha i te Atua, nā reira atoʻa i tō tātou aroha i te taʻata tupu. Nā te ʻohipa ia tā tātou e rave, i niʻa i te Atua, e i niʻa i te taʻata tupu, e te reira mau ʻohipa, e mau ʻohipa maitataʻi anaʻe. Terā ia e parauhia ra, i roto i te ʻEfetia i te pene 2, ʻīrava 8 e tae roa mai te ʻīrava 10, feiā hāmanihia tātou e te Mesia, nō te rave i te ʻohipa maitaʻi. E parau anaʻe ra te ʻohipa maitaʻi, terā ia ʻohipa i parauhia mai i roto i tāna ture, ʻeiaha e haʻamori faʻahou i te tahi atua ʻē, ʻeiaha e taparahi i te taʻata, haʻapaʻo i tāna mahana tāpati, e faʻatura atu i tō metua tāne, e tō metua vahine. Te rōpū rā te reira o te ture 10 ʻaore, ʻoia hoʻi te parau nō te aroha. Mea, ʻia hiʻo na tātou mea pārahi ʻāpitipiti noa rāua, te Atua e te taʻata, mai te Atua e pārahi ra i niʻa i tōna terōno, e ʻo Ietu Mesia, tō tātou Faʻaora. E tātou, e haʻavāhia tātou, ʻia au i te ture, ʻia au i te ʻohipa tei faʻatanohia, faʻatanohia atu tā tātou ʻohipa i niʻa i te ture a te Atua, ʻua tano ānei, e ʻua tano ra, tāpeʻa-noa-hia e tō tātou iʻoa i roto i te puta ora, e ʻaita ra, e tuʻuhia i rāpae. Terā riʻi te tahi mau vāhi tā hinaʻaro ra e parau noa atu, nō niʻa i te tūʻatiraʻa i rotopū i te aroha o te Atua, e tāna ture, eʻita te ture faʻaʻore, ʻaore rā eʻita te aroha faʻaʻore i te ture, terā e hōroʻahia, Roma, pene 3, ʻīrava 31. E haʻapāpū ra te aroha, ʻaore rā te faʻaroʻo i te ture. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, ʻorometua Paul, e ʻere te ture a te Atua i te hara, e faʻaʻite mai rā i te reira, i te hara, e te huru o te taʻata hara. Nō reira, tē nā ʻō ra, mea pāpū maitaʻi. Mea pāpū maitaʻi teie nei, mea moʻa ānei te ture, e te mea moʻa hoʻi te parau, e te hapa ʻore, e te maitaʻi. E aha te manaʻo nō tātou i ʻō nei, ʻorometua? Mai te peu ē, mea moʻa te ture, te parau mau, e te maitaʻi. Māuruuru. Mai te peu paʻi tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ia tātou ē, te manaʻo ia tātou ē, ʻaore rā te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, mea moʻa te ture, mea parautiʻa te ture, e mea maitaʻi te ture. Terā ia e mau huru anaʻe terā nō te Atua i roto i te ture, tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. Mau huru anaʻe paʻi terā i roto i te ture, e nō reira ia tātou e parau ē te ture, te huru hoʻi terā o te Atua. Mea moʻa te Atua, mea parautiʻa te Atua, mea maitaʻi te Atua, hōʻē atoʻa te ture, mea moʻa te ture, mea parautiʻa te ture, mea maitaʻi te ture, e faʻahōhoʻa te reira ia tātou i roto i te parau o te ture. Teie nei rā, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau nō te hara. E parau ra tātou ē, Iakobo terā e parau ra ē, ʻo tē ʻōfati noa atu te tahi o te mau ture, ʻua hara. Te hara, ʻōfatiraʻa ia tātou i te mau faʻanahoraʻa a te Atua, e parau ʻāfaro roa tātou i te ture a te Atua. Teie nei, e hia ture? Tē parau ra te ʻīrava ia tātou ē, e ʻua taiʻo tātou inanahi nei, 10 ture e vai ra. I roto i terā 10, eʻita tātou, ʻaita te Atua e parau mai ra ia tātou e māʻiti te mea o tā ʻoutou e hinaʻaro, te mau mea tē ʻore e tā ʻoutou e hinaʻaro ra, ʻua oti ia, vaiiho atu i te iti, ʻaita. Pauroa teie mau ture ʻua hōroʻahia mai e te Atua. Teie nei rā, e aha te ʻohipa tā te taʻata i rave, terā, māʻiti rātou i te ture, ā? Māʻiti rātou i te ture, ʻaore rā, parau roa ra ē, ʻaita e ture faʻahou. Mea vāhi peʻapeʻa mau ā te reira, ā? Vāhi māuiui roa te reira ʻia faʻaroʻo anaʻe i te parau. Nō te mea te ture, e aha te ture? ʻUa ʻite ʻoe, Māmī Ana, e nehenehe paʻi tātou e faʻahōhoʻa i terā parau e te ture, ā? ʻIa poʻipoʻi anaʻe, ʻia ʻaraʻara anaʻe mai tātou i te poʻipoʻi, haere tātou i te fare haʻumitiraʻa, ā? Haere tātou hiʻo i roto i te hiʻo, te vāhi e au ʻia tāmāhia i niʻa i te hōhoʻa, ʻia hiʻo anaʻe tātou i niʻa i terā hiʻo, ā? ʻŌrapa, ā? Terā hiʻo, e faʻahiʻo mai ʻōna ia tātou, e ʻite tātou ē te vāhi e au ia tātou ʻia horoi ia tātou, ā? ʻIa tāmā ia tātou, nō te mea e faʻahōhoʻa mai ʻōna i tō tātou iho huru. Te ture hōʻē ā huru, ʻia hoʻi tātou i te ture, e faʻaʻite mai te ture ia tātou ē, te vāhi tātou e hapa ai, te vāhi tātou e au ʻia faʻatītīʻaifaro. Nō reira, i roto i te manaʻo, ē? Nō reira, i roto i te Roma i te pene 7, i roto i te ʻīrava 7 i tae atu i te ʻīrava 12, te manaʻo ia tā ʻoe e hōroʻa mai ra nō tātou i teie nei taime, ā? Teie nei rā, e aha tā Pauro e hinaʻaro ra e haʻapāpū ia tātou? Te ture, e ʻere terā te fifi, ā, la loi n'est pas un problème, e ʻere te fifi. Terā rā, e maitaʻi nō tātou i te rā, i te hara. Nā vai paʻi e faʻaʻite mai ia tātou i te hara? Nā te ture e faʻaʻite mai ia tātou ē, tē hara ra tātou, tē hape ra tātou. ʻIa haere tātou i niʻa i te purōmu, tē vai ra te ture purōmu. ʻUa ʻite tātou ē, nō te mea, ʻua roaʻa anaʻe tā ʻoe parau faʻatiʻa nō te faʻahororaʻa, nō te mea, ʻua tāmau ʻoe te ture purōmu. ʻItehia ē, tē vai ra, ʻua ʻite ʻoe te ture purōmu. Tē vai ra te ture purōmu e faʻaʻite mai ia ʻoe ē, i ʻō, tē vai ra te fifi. Mai te peu ē, eʻita ʻoe e tāpeʻa i te mōrī ʻuteʻute, e fifi, e mai te peu e haere ʻoe, E aha te ʻohipa i tupu, e ū te pereʻoʻo, e pohe, e aha ia tōna auraʻa, tē ʻōfati ra ia tātou i te ture. E te ture, e faʻaʻite mai ʻōna iāʻu ē, nā ʻō anaʻe vau e fifi. E fifi. Te parau ra tātou e, te parau ra te parau ʻāpī i teie mahana ē, i roto i terā noa toata mātāmua teie matahiti. Mai te ʻāvaʻe tēnuare, ʻāvaʻe māti, 11 taʻata tei pohe i niʻa i te purōmu. E te parau ra teie mūtoʻi farāni ē, te rahiraʻa, ʻaore te taʻatoʻaraʻa o te mau feiā tei pohe i niʻa i te purōmu, e ʻava, ʻaore rā, e ʻavaʻava taʻero te tumu. E haʻapiʻi maitaʻihia hoʻi ē, ʻeiaha roa atu e rave i te reira mau māʻa. E ʻaita anaʻe, e fifi, terā, hōʻē atoʻa te parau o te oraraʻa i te pae vārua. Te ture, e faʻaʻite mai ʻōna iāʻu ē, nā ʻō anaʻe vau e fifi. Nō reira ʻo Pauro e parau ai ia tātou, nāhea tātou nei? E hara ānei te ture? ʻAita roa. E faʻaʻite mai ra rā te ture iāʻu ē, haʻapaʻo maitaʻi, tē vai ra te fifi i ʻō. E te vāhi ia tā Pauro e hinaʻaro ra, e ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 12. Tē haʻapāpū ra Pauro, ʻia taiʻo anaʻe atu vau nō tātou, Roma, i te pene 7, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra tā tātou parau, ʻīrava 12, i teie nei, e mea moʻa te ture, e mea moʻa hoʻi te parau, e te hapa ʻore, e te maitaʻi. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te maitaʻi e vai ra i roto i te parau o te ture, mea moʻa. Alors, tē vai ra te taʻata e parau ra ē, muri mai i te parau o te pohe o Ietu, tē vai mau ānei rā te ture? Tē vai maitaʻi noa ānei rā te ture? ʻAore rā ʻua haʻamaurohia ānei te ture? E aha tō tātou manaʻo? E aha tā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou? ʻAita, ʻaita te parau a te Atua e parau mai ra ia tātou ē, te poheraʻa o Ietu, ʻua oti i te reira ture, ʻaita. Tē ʻite-noa-hia ra te reira ture, e ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. ʻIa ō anaʻe tātou i roto i te tau mure ʻore, e parau paʻi ia vau te ora mure ʻore, e vai noa terā ture nō te mea ʻo vai te ture. Tē parau ra tātou, tē haʻapāpū faʻahou ra te ʻorometua Fereti ē, ʻo te Atua iho hoʻi te ture, tōna auraʻa, e vai ʻōna e a muri noa atu. ʻUa pohe Ietu nō tā tātou hara, māuruuru i te Atua, māuruuru atoʻa i te Fatu. E maitaʻi terā tā te Atua i hōroʻa nō te mea, terā anaʻe te rāveʻa tā te Atua i ʻite, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, i roto i te utuʻa o te hara. Te utuʻa o te hara, ʻua ʻite tātou i te pohe mure ʻore. E ʻua haere Ietu nā roto i te pohe, nō te hōroʻa mai ia tātou i te aha, i te ora mure ʻore. Nō te faʻaoraraʻa ia tātou, i raro aʻe i te paira tā te hara i faʻatupu. E tē parau ra ia tātou ē te hara, ʻoia hoʻi te ʻōfatiraʻa ia i te ture. Nō reira mau taeaʻe mau tuahine here, i roto i terā uiraʻa tā ʻoe Māmī Ana, te ture mea maitaʻi nō tātou. E faʻaʻite ʻoia ia tātou ē, tē fifi ra tātou, e hoʻi mai i niʻa iho i te ʻēʻa tiʻa. Hoʻi mai i niʻa iho i te purōmu, e arataʻi ia tātou, tē vai ra paʻi teie garde-fou tā tātou e parau nei i niʻa iho i te purōmu, ā. Nā terā mau mea, e arataʻi faʻahou ia tātou i niʻa iho i te ʻēʻa, ʻia vai noa tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. Te faufaʻa ia o te ture, te parau ia o te ture i roto i te oraraʻa o te taʻata. Nō reira, faʻaʻite mai ʻōna iāʻu ē, tē hapa ra vau. E mai te peu tē faʻaʻite mai ra te ture, tē hapa ra vau, ʻua ineine Ietu i te tauturu ia tātou, nō te faʻatomoraʻa ia tātou i roto i te maitaʻi, i roto i te here, i roto i te faʻaoraraʻa a te Atua. Terā te tahi manaʻo, Māmī Ana, i roto i tā tāua uiraʻa. Māuruuru. ʻAita te Mesia i haere mai e faʻaʻore i te ture. Nō te faʻatupu rā i te mau mea atoʻa i faʻaauhia mai e te ture, e te mau peropheta. Nō reira, tē haʻapāpū mai ra ʻoia ē, i roto i te Mataio te pene 5 ʻīrava 18, tē nā ʻō ra ʻoia ē, ʻoia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei. E mau aʻe te raʻi, e te fenua atoʻa, i te hōʻē iota, e te hōʻē vāhi iti o te ture nei, e ʻite ia e mau, e ʻia hope roa i te tupu. E aha tō manaʻo, nō tāua i ʻō nei ʻorometua Herehia? E māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ʻua faʻahiti Ietu i te mau parau, tē faʻahiti atoʻa ra te parau nā te Atua i te mau parau. ʻEiaha ia tātou e nā ʻō ē ʻua faʻaʻorehia te ture. ʻUa haere mai Ietu e faʻatiʻa i te ture. ʻAita Ietu i haere mai haʻamau te ture, mea haere mai rā e faʻatiʻa i te ture, tā tātou i taiʻo mai i roto i te Mataio te pene 5. I roto i te mau manaʻo e faʻahitihia ra i te mau taʻata pēnei ʻua faʻahiti paʻi pēnei ʻua faʻaroʻo tātou i te mau manaʻo i te faʻahitiraʻa ē, ʻua faʻaʻorehia te ture. Teie nei, e aha, mea nāfea tā tātou e māramarama ai i teie ʻīrava tā Ietu e faʻahiti ra? ʻAita ʻoe haere mai nō te faʻaʻoreraʻa i te ture, ʻua haere mai rā nō te faʻatiʻa i te parau tā te ture e faʻahiti ra. E mai te peu e te ʻāpiti ra i tō tātou mau manaʻo, e tāʻu e hinaʻaro atoʻa nei, haʻapāpū atoʻa, e tūʻati atoʻa i tōʻu manaʻo i te mau manaʻo o te mau ʻorometua, i te parau nō te ture, te Atua iho i terā. Mai te peu e parau tātou ē, ʻaita e ture faʻahou, ʻaita e faufaʻa faʻahou tō te ture, nō te mea, ʻia haere anaʻe tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te puta Roma, e te rata tā Pauro i pāpaʻi i tō Roma, Roma te pene 7, tā te ʻorometua i taiʻo nei, i roto atoʻa te Roma i te pene 3. Roma te pene 3, e te ʻīrava 31. Tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa tā Pauro e ui nei, ā? Tē faʻaʻore nei ānei mātou te ture i te faʻaroʻo nei? Tē nā ʻō ra tāna pāhonoraʻa, ʻaore roa. Tē haʻamau nei rā mātou i te ture. Teie faʻahou te haʻapāpūraʻa nō roto mai iā Pauro. Tā Ietu i haʻapāpū i roto i te Mataio te pene 5, e, ʻaita vau i haere mai nō te haʻamau, mea haere mai rā vau nō te faʻatiʻa. Teie nei i roto i teie ʻāparauraʻa e te mau Teretetiano i terā ra tau, i te ʻāpōsetolo Pauro i te mau Teretetiano i terā ra tau. Pēnei ē, i terā ra tau, tē vai atoʻa ra terā manaʻo e te parau ē, e faʻaorahia tātou maoti te aroha o te Atua, nous sommes sauvés par grâce et par le moyen de la foi, nā roto i tō tātou faʻaroʻo. Tē nā ʻō atoʻa ra i te reo o te tahi mau taʻata, te mau Teretetiano i terā ra tau, e ui atoʻa e Pauro i teie uiraʻa, i roto i teie ʻīrava 31. E faʻaʻore ia tātou i te parau nō te ture, nō te mea e faʻaroʻo, tē vai ra tō tātou faʻaroʻo i roto iā Ietu Metia, tē vai ra tō tātou tiʻaturiraʻa iā Ietu. Terā rā, tō tātou tiʻaturiraʻa iā Ietu, ʻua riro rānei te reira ei rāveʻa nō te faʻaʻoreraʻa i te ture? Tē nā ʻō ra te reo o Pauro, ʻaita, ʻaita roa atu. E parau paʻi ia tātou, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, ʻua riro atoʻa te reira ei haʻapāpūraʻa i te parau nō te ture. Nō te mea, mai tā te ʻorometua Paul i faʻahiti ra ia tātou, nā te ture e arataʻi ia tātou iā vai ra. Nā te ture e arataʻi ra ia tātou i te Atua, i te Metia. E mai te peu ʻua fāriʻi tātou iā Ietu, e mea peʻapeʻa atoʻa, mea peʻapeʻa atoʻa ʻia faʻaroʻo paʻi tātou ē tē vai ra paʻi te mau Teretetiano i te tau, e māʻiti paʻi rātou i te ture. E parau tātou ē, ʻua hinaʻaro vau iā ʻoe e te Atua, ʻua hinaʻaro roa, ʻua here roa, here hope roa iā ʻoe. Terā rā, te parau nō tā ʻoe ture, e māʻitiʻiti vau te mau ture e tano paʻi i roto i tōʻu oraraʻa. Tō rave mai terā hōʻē ʻahuru, hōʻē ʻahuru ʻaore, e māʻitiʻiti rā vau te mau ture e vai nei i roto i te ture hōʻē ʻahuru ʻaore. ʻUa riro rānei terā te tahi tāpaʻo, te tahi faʻaʻiteraʻa i tō tātou Atua, ʻua here mau ā hoʻi tātou iāna, ʻaore rā ʻaita? Nā tātou te reira e pāhono, ʻia nehenehe rā tātou i teie poʻipoʻi, ʻia roaʻa ia tātou i te pāhono i te uiraʻa. E faʻaʻore rā, ʻua faʻaʻore rānei Ietu, parau nō te ture? E teie tā ʻoe e taiʻo nei, i roto i tā tātou mau ʻīrava i roto i te Mataio te pene 5, e teie atoʻa tā Pauro e haʻapāpū nei i roto i te Roma te pene 3, e te ʻīrava 33. E ʻaita te parau nō tō tātou faʻaroʻo, te parau nō tō tātou here i te Atua, ʻaita te reira e faʻaʻore te parau nō te ture. E tē hinaʻaro atoʻa atu nei teie manaʻo e haʻapāpū faʻahou ia tātou, mai tei faʻahitihia e te ʻorometua Paul ananahi nei, ʻaita te ture e faʻaora ia tātou. E arataʻi ra, mai terā mīroa e faʻahitihia e te ʻorometua Paul, e arataʻi ra, faʻaʻite atoʻa mai te ture ē, ʻia, tē hahi ra ʻoe, tē hapa ra ʻoe, tē hara ra ʻoe, tē rave ra ʻoe i te hara. Nō te mea, e aha te hara? E aha te hara? Te ʻōfatiraʻa ia tātou i te ture. Te ʻōfatiraʻa ia tātou i te ture. E terā te parau e nehenehe paʻi ia tātou e tāpeʻa mai atoʻa i roto i te paraparau a tā tātou. Nō te mea i roto i te Ioane 1 te pene 3 i te ʻīrava 4, nō te mea ʻua hapa anaʻe tātou i te ture, ʻoia hoʻi, ʻua riro ia tātou i te hara, i te taime a hapa ai tātou i te ture. Te hara terā. Le péché, c'est la transgression de la loi. Teie nei, mai te peu ē, tē parau mai ra te ture, e aroha ʻoe i tō ʻoe Atua, e here ʻoe i tō ʻoe Atua, auraro ʻoe iāna, e here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai te peu ʻua parau mai te ture iāʻu ʻia nā reira, E aha tāʻu pāhonoraʻa i teie huru o te Atua? ʻEiaha atoʻa tātou e haʻamoʻe te tumu parau rahi nō teie tuhaʻa, te huru ia o te Atua, terā huru aroha, te parau tiʻa o te Atua, e tātou atoʻa teie, tātou e nehenehe e tuʻu te parau nō te ture i te hiti, nō te mea hōʻē ā hoʻi, nō te mea te ture, te Atua mau hoʻi te reira. I roto rā i te mau parau haʻapāpūhia ra e Ietu, e tā tātou e haʻapāpū faʻahou ra i teie poʻipoʻi, tē vai ra te ture i teie mahana, te ture hōʻē ʻahuru ʻaore, tē vai ra e vai ra. Pēneiaʻe, e faʻahiti paha te tahi mau taʻata te ʻīrava i roto i te Torota, tā Pauro atoʻa e faʻahiti nei ʻua pātitihia teie ture, teie mau faʻanahoraʻa i niʻa i te tātauro. Faʻaʻore Ietu te reira mau faʻanahoraʻa i niʻa i te tātauro. E aha tō tātou manaʻo, ʻia au teie ʻīrava tā Pauro e parau? Nō te mea mea rahi te mau Teretetiano i teie tau, e rave nei te ʻīrava i te faʻahitiraʻa ē, ʻua faʻaʻorehia te ture, tē taʻa ra ia tātou, pāpaʻihia atu te Pīpīria, faʻaʻorehia. Teie nei te uiraʻa ʻia uihia ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia au teie mau manaʻo, e aha te ture o tei pātitihia i te rāʻau tarave? Terā mau ture teremoniare, terā mau ture o tei hōroʻahia nō te parau nō te pūpūraʻa tūtia. Terā te ture, nō te mea, tō roto i te pūpūraʻa tūtia ʻua ʻite tātou, ʻārenio, e rohihia te tahi pinia māmoe, te tahi ʻārenio, te pūpūraʻa tūtia. Te taime ra ʻo Ietu pohe i niʻa i te rāʻau tarava, terā ʻārenio, terā te Atua. Teie nei, ʻeiaha tātou e roaʻa atoʻa mai i te hōʻē ʻīrava, e parau paʻi tātou, e ʻimi e tātou te mau rāveʻa i te haʻaparau-tiʻaraʻa ia tātou, nā roto noa i tō tātou parau-tiʻa, ʻaore rā, te rāveʻa e pārururaʻa ia tātou, ʻaita, e vaiiho ra tātou. Nā te parau nā te Atua e haʻapāpū ia tātou, nā te parau nā te Atua e faʻahono i tā tātou mau uiraʻa. E teie te tahi uiraʻa, faʻaʻore ānei te Atua i te tahi ture? Tē haʻapāpū maitaʻi ra ʻo Ietu, tē haʻapāpū atoʻa maitaʻi ra ʻo Pauro, ʻaita, ʻaita, ʻaita roa atu. Tē vai ra te ture i teie mahana, e vai ā, e vai ā muri noa atu, nō te mea, te Atua Soto. Terā te tahi mau manaʻo, ʻia au teie mau manaʻo, mau ʻīrava i roto i te Mataio te pene 5. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia, ʻorometua Freddy, e taiʻo mai tāua te Roma te pene 6, ʻīrava 1, e tae noa atu i te 3. Roma te pene 6, ʻīrava 1, tae noa atu i te 3, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. E nāhea hoʻi tātou i teie nei? E tāmau ā tātou i te rave i te hara ʻia rahi te aroha? ʻEiaha roa ïa, ʻo tātou hoʻi ʻo tei pohe i te hara ra. ʻEiaha hoʻi tātou e ora ai i te reira. ʻAita ʻoutou i ʻite i tō tātou atoʻa tei pāpetitohia i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻua pāpetitohia ïa i roto i tōna ra pohe. Taiʻo atoʻa mai tāua te ʻīrava 12. ʻĪrava 12, nā te nā ʻō atoʻa ra, e teie nei. E aha ïa ʻia vai hau te ʻino i roto i tō ʻoutou nā tino pohe noa? ʻA faʻaroʻo hoʻi ʻoutou i te reira, i tō te tino ra hinaʻaro. ʻOrometua, e aha te manaʻo e nehenehe ʻoe e tātara mai i roto i teie ʻīrava, nō te mea tē nā ʻō ra teie uiraʻa ē, e aha teie mau ʻīrava e faʻaʻite mai ra ia tātou nō niʻa i te ture, tae noa atu i muri mai tō Ietu poheraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, e aha te faʻaitoitohia mai ra ia tātou, e tae noa atu i te poheraʻa o Ietu, e aha te poroʻi e faʻataehia mai ra ia tātou, nā roto i tā te Atua faʻaʻiteraʻa mai ia tātou, i te reira mau parau atoʻa i roto i tāna ture, e tae noa atu i tā te Atua i faʻaʻite mai ia tātou, nā roto i te pohe o Ietu, e terā pohe, e terā pohe, ʻo tei faʻatiʻa faʻahou mai ia Ietu mai te pohe mai, tei faʻatiʻa faʻahouhia mai paʻi ïa. ʻAuaʻe maoti te pohe tāna i pohe, ʻua tano ïa i te hinaʻaro o te Atua, i faʻatiʻa faʻahouhia mai ai ʻōna i niʻa e te Atua i te mahana mātāmua, tē tū tonu ra ïa tō tātou mata i niʻa i te pohe o Ietu. Te auraʻa ra, te tāviri, ʻaore rā te parau ʻaro, tei roto ïa i te pohe o Ietu terā parau moʻe, parau e roaʻa i te upoʻotiʻaraʻa, tei roto i te pohe o Ietu. E te tumu ïa te Atua i faʻatiʻa mai ai iāna i niʻa, nō terā huru pohe tāna, ʻaore tē ʻō na tātou i te Firipi, pene 2 e te ʻīrava 8, e tē nā ʻō ra, Tōna paʻi riroraʻa mai ei taʻata, ʻua faʻahaʻehaʻa Ietu iāna, e ʻua auraro maite i te Atua, e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tatauro ra. I faʻateitei roa ai te Atua i tōna iʻoa, nō tōna pohe tatauro, e ʻua hōroʻa mai i te iʻoa i hau ʻē roa nōna i te mau iʻoa atoʻa. E tuʻu ai i te mau turi atoʻa i raro, terā mau turi i niʻa i te raʻi, terā i niʻa i te fenua, e terā i raro aʻe i te fenua. I mua paʻi ia iā Ietu, e ʻia fāʻi i te mau vaha atoʻa ē, ʻo Ietu Metia, te Fatu e hanahana atu te Atua Metua ra. Terā i ʻō nei, tē taiʻo maitaʻi ra tātou, e aha ia tā te mau ʻīrava i taiʻohia iho nei, haʻamāramarama mai ra ia tātou, e mā te tāpeʻa noa tātou ē, tei roto tātou i te parau nō te, nā hea parau, nō te huru moʻa o te Atua, te huru maitaʻi, te huru parautiʻa, ʻo tē faʻaʻitehia mai ra ia tātou i roto i tāna ture. Alors, i ʻō nei, tē nā ʻō ra, e nāhea hoʻi tātou nei, e uiraʻa terā, nāhea ia tātou i teie nei, alors, tē parauhia ra i terā mau taʻata faʻaroʻo ia Roma, tē parau-atoʻa-hia mai ra ia tātou, feiā faʻaroʻo i teie mahana, mau taʻata teretetiano, ʻo tei tiʻaturi i tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻo tei fāriʻi iā Ietu, terā faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua ra, e ora ai te taʻata, ʻua fāriʻi tātou. Teie nei, terā ia e uihia mai ra, e nāhea ia tātou i teie nei? E tāmau ā ia tātou i te rave i te hara, ʻia rahi te aroha o te Atua? Terā ia māramarama, ʻaita, ʻia rave noa anaʻe vau i te hara ra, e aroha noa mai. Terā ia te manaʻo i roto ia tātou, nō te mea ʻua faʻaora te Atua ia tātou ra, tāmau noa ia tātou i te rave i te hara. ʻAore rā, terā ia e piti, i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, ʻeiaha roa ia, ʻeiaha roa ia manaʻo i ō faʻahou mai i roto i te feruriraʻa, e ʻo vau e taʻata, tamariʻi au nā te Atua, e taʻata vau tei fāriʻi iā Ietu, ʻo tei haʻapāpū i te reira fāriʻiraʻa nōʻu iā Ietu, nā roto i te pāpetitoraʻa, ʻua riro mai vau e tamariʻi nā te Atua, terā, tē parau ra ia, eʻita vau e rave faʻahou i te hara, eʻita vau e rave faʻahou i te ʻino, eʻita roa. ʻAita e nā ʻō noa ra, eʻita, eʻita roa. E te hōroʻa ra i ʻō nei, ʻo tātou hoʻi ʻo tei pohe i te hara ra, e aha hoʻi tātou e ora ai i te reira? E ʻo tātou paʻi ʻo tei faʻaorahia. E ʻua ʻite tātou e nā roto i te pohe. E ʻua ʻite tātou i te huru o te pohe, ʻaita hōʻē aʻe rāveʻa tā te taʻata. E ʻua faʻaora mai te Atua ia tātou nā roto i te pohe. E au paʻi ia tātou ʻia pohe. E te reira rā, mea nā roto ia i te pohe o Ietu. Nā hea e rave faʻahou ai vau i te hara? E ʻia taparahi faʻahouhia atu Ietu, ʻia faʻatatauro faʻahouhia atu Ietu. Tē nā ʻō ra, ʻaita roa ia. ʻAita roa ia tātou, e aha hoʻi tātou e ora ai i te reira? E aha paʻi te tahi tumu faʻahou nō tātou, e nā reira faʻahou ai tātou i tō tātou oraraʻa, i mua i te faʻaʻiteraʻa, e terā tā ʻoe e parau mai ra, i tā te Atua faʻaʻiteraʻa mai i tōna aroha, i tōna here tātou, e tā Ietu i haʻapāpū roa mai te reira here i tō te Atua, nā roto i tōna pohe. Teie nei, e parau nei rā tātou e pohe, nā roto tōna hōroʻaraʻa mai tōna ora nō tātou. Tātou e feiā pohe, i teie nei feiā ora, e ʻere rā feiā ora mitehia. Mitehia huru faʻanahoraʻa, terā e tā tātou, hōroʻa mai te Atua i te ora o Ietu. Terā ia ora ʻo tei hau i te mau mea atoʻa, ā? Torinetia 1 pene 2 ʻīrava 9. ʻAita i te mata taʻata e ferurihia. ʻAita i ʻō i roto i tā, terā taua ora ra tā Ietu i hōroʻa mai. Tōna ora, nō tātou e tā te Metua e faʻatiʻa. Ea, nō reira ia te Metua e ʻoaʻoa ai iā Ietu, ʻo tei faʻatiʻa i tōna hinaʻaro, tō te Atua terā, tō te Atua hinaʻaro. E Atua maitaʻi roa. ʻEiaha terā tā Tātani i parau, i pari i niʻa iā Eva ē, ʻaita e Atua ʻino, hinaʻaro ʻōna, ʻōna anaʻe paʻi tē fānaʻo e Atua ʻāʻau ʻimi, ʻaita ʻōna hinaʻaro fānaʻo i te tahi mau maitaʻi hau atu ai. ʻAita, terā te Atua. E Atua maitaʻi roa. Nō reira, e rave faʻahou ai ia tātou i te hara, eʻita ia tātou e nā reira faʻahou, nō te aha? Nō te mea i roto i te ʻīrava 3, nē rā, ʻaita ʻoutou i ʻite ē, ʻo tātou atoʻa tei pāpetitohia i roto i te Metia ra iā Ietu, ʻua pāpetitohia ia i roto i tōna pohe. E haʻamanaʻo paʻi tātou i tō tātou taime pāpetitohia. E aha te faʻaotiraʻa tā tātou i faʻaoti? Tātou, ʻiteraʻa mai te parau nō Ietu, te ʻohipa tā Ietu i rave, nō tātou te feiā hara e pohe, terā feiā e pohe. E hōroʻa mai, terā te hōroʻa. Nā hea ia? Ā, terā ia tā tātou, ʻaita, haʻapohe ia tātou, hui ʻoe, e parau tātou, eʻita faʻahou vau e rave i terā oraraʻa tahito. ʻUa riro vau mai te hōʻē taʻata pohe, nō te reira huru oraraʻa. Mai te peu ē tē ora nei au, tē ora nei au nō terā oraraʻa ʻāpī. Tōʻu mata, mea tūtonu i niʻa i te raʻi. Haere noa ai tōʻu ʻāfaʻi i niʻa i te fenua nei, nō te haere e poro i te ʻevaneria, nō te mea tōʻu tiʻaturiraʻa, nō roto i te raʻi, nō roto i terā fenua ʻāpī, terā raʻi ʻāpī, terā oraraʻa tā te Atua e faʻaʻite, e faʻaineine mai ra, i roto i te aroha, i roto i te hāmani maitaʻi. ʻAore ʻoe nā te mau feiā, nō te mau vāhi atoʻa, ʻaita ʻoe e haʻapeʻapeʻa, e fāriʻihia mai ānei vau, e haʻanaʻe atu, ʻaita. E maitaʻi anaʻe, i roto pū i te mau taʻata, i te mau merahi, te haʻanaʻe atu, mau mea maitataʻi anaʻe. Nāhea paʻi ia tātou e hinaʻaro faʻahou ai, ʻia rave i te hara. E teie mau mea e ō faʻahou mai i roto i tō tātou feruriraʻa, nō terā maitaʻi rahi tō te Atua. E hiʻo rā tātou i te maitaʻi, auē hoʻi te maitaʻi rahi o te Atua ē. Nō reira, e auraro ia tātou i te Atua, e haʻapaʻo i tāna parau, ʻoia hoʻi tāna ture. Māramarama ia tātou, teie ture i hōroʻahia mai, e ʻere ia nō tō te hinaʻaro, e vāvāhi tātou, nō tōna ia hinaʻaro, ʻia maitaʻi roa tātou, mai iāna atoʻa, e maitaʻi roa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy. Haere ā tātou i mua. ʻOrometua Paul. I roto paʻi i teie mau parau mau, ʻoia hoʻi, terā here paʻi tō te Atua. Te hereraʻa, terā ia ʻatiraʻa tō tātou e te Atua, e i roto atoʻa i tō tātou mau taʻata tupu. Mai te peu paʻi ē, tē ʻite ra tātou te tahi pae, te fifi ra i roto i te oraraʻa nei, ʻaore rā, te fifi ra rātou i roto i te pae nō te ʻere ānei, te ʻere ānei, ʻaore rā te veve, e aha atu ā tā tātou e rave nō rātou, ʻia pāhono tātou i tō rātou mau ʻere, ʻorometua. Faʻaueraʻa terā nā Ietu, faʻaueraʻa terā nā te Atua ia tātou, tē parau ra paʻi Ietu ē, i veve na vau, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i poʻisa na vau, e pauroa te reira mau mea, tē parau ra paʻi Ietu ē, ʻo tē nā reira noa atu te hōʻē hiti aʻe o teie mau taʻata, ʻo vau tā ʻoutou e nā reira ra, tē taʻa ra ia tātou, terā te huru o te oraraʻa o te ʻĒtārētia tē au ia tātou. ʻĒtārētia mea pāpū maitaʻi tāna arataʻiraʻa. E hiʻo nei vau i te parau o te ʻĒtārētia ʻāmui paʻi ā, tō teie nei ao. Tē vai ra teie tāʻatiraʻa, ʻaore rā te taʻata ʻo nāfea ra e parau, parauhia ADRA, ADRA, faʻanahoraʻa teie i ʻitehia i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Pauroa te mau vāhi o teie nei ao ʻia fifi nei, nā teie, ʻo te tahi teie tāʻatiraʻa, ʻo tē haere i te mau vāhi, e reira te fifi te tupuraʻa, e reira ʻōna e pāhono ai i te mau hinaʻaro o te taʻata. Tē vai atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, parau ānei nō te tāmāria maitaʻi, parau ānei nō te torota, e mau faʻanahoraʻa terā tā te Atua e faʻaitoito nei ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatupu, ʻia tauturu i tō tātou taʻata tupu, ā? Nō reira, e mea faʻahiahia te reira mau ʻohipa ʻia ravehia i roto i te oraraʻa, tō tātou oraraʻa teretetiano, e te pāhonoraʻa, te ʻere o te mau taʻata i roto i tō rātou mau fifi, e te fā terā o te ʻĒtārētia, te fā terā o te teretetiano, i roto i te parau o tōna oraraʻa, ʻaita ʻōna nehenehe e faʻaea noa mai te ʻore e pāhono atu i terā mau hinaʻaro, i teie mau faʻanahoraʻa e tītauhia ra, e ʻere te mea maoro aʻenei i teie nei, i teie hepetoma i hemo atu ia tātou, ʻua tupu te hōʻē faʻanahoraʻa te feiā ʻāpī, terā paʻi hepetoma pureraʻa, e te mau, terā tāpati mātāmua, ʻua haere rātou nā roto i te mau aroā, ʻua tauturu, ʻua pāhono, e ʻua faʻaʻite, terā paʻi, une communauté transformée, et qui agit, e tē taʻa ra ia tātou, ʻaita tātou nehenehe e pārahi noa, e au rā tātou ʻia faʻatupu. E parau paʻi ia tātou ē, tātou te rima o Ietu i te vāhi, te taʻata e hinaʻaro ʻia tauturuhia, tātou te ʻāvae o Ietu, e te mau vāhi atoʻa te reira tātou, e au hoʻi ia tātou ʻia pāhono i terā hinaʻaro. ʻite ʻoe te tuahine Ana. ʻAita vau i ʻite ānei teie pereʻoʻo, te paʻi pereʻoʻo fourgon e parauhia ra, tōʻu terā noa mahana tōʻu ʻiteraʻa i te hōʻē mahana, ʻua haere ʻōna i te ʻĒtārētia nō Fataua, i roto i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, parking. E i te reira hehē, pōiri ia, ʻite vau i terā fourgon, ʻaita rā vau i ʻite ʻo vai mau ā teie fourgon, ā. E tē ʻite ra vau i te mau taʻata i te hahaere noa ra nā ʻō, ā. Nā ʻō ra ʻo vai, mau feiā paʻi ia terā e haere i roto i te fare pureraʻa e ia, ā, tō paʻi te fare pureraʻa Fataua. tīaʻi riʻi noa ra ia vau te tahi taime iti, ʻua ʻama ra te mōrī matie, e au hoʻi ʻia tere, ā, e ʻaita atoʻa hoʻi pereʻoʻo i te reira hora. E tōʻu fātataraʻa i te vāhi i te reira terā pereʻoʻo i te tāpeʻaraʻa, i roto paʻi i te pōiri, ā, ʻite ra ia vau i terā pāpaʻi, le truck de la miséricorde, hein, le truck de la miséricorde. ʻIa, ʻite ra ia vau ia Christophe, e te tahi mau taeaʻe tuahine, tē haere ra paʻi ʻōpere i te māʻa, ā, terā mau feiā ʻōtare noa ra, te pae purōmu, ā. ʻIte ʻoe Mami Ana, putapū roa tōʻu māfatu, tōʻu ʻāʻau, ā. E terā te mea e au ia tātou i rave, e ʻere noa paʻi i roto i te haʻapiʻiraʻa, ā, e ʻere noa i roto i te aʻoraʻa, e ʻere noa i roto i te mau faʻanahoraʻa. Te mea e toe ra ia tātou, ʻaore rā, faʻaitoito ia tātou, te rave roa ra, te faʻatupu roa ra, ā, te mea ïa tā Ietu e hinaʻaro ra ia tātou, e tē parau ra vau ē, teie nei parabole tō te Tamaria maitaʻi, ā, te uiraʻahia ʻo Ietu ē, ʻo vai tō taʻata tupu, ā? E tē parau atoʻa ra Ietu, i veve na vau, i poʻisa na vau, i nā ʻō noa na vau, mītara vau, e, voilà, ʻua haere mai ʻoutou e fārerei iāʻu. E terā te huru, terā te huru o te oraraʻa teretitiano, ʻia nehenehe tātou ʻia pāhono i te hiaʻai, e te piʻiraʻa atoʻa te reira tā te Atua e piʻi nei ia tātou, nō te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Terā te tahi manaʻo, Mami Ana, nō te pāhonoraʻa i te uiraʻa tā tāua, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi teie nei mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai. ʻOrometua Herehia. E aha te faʻaitoitoraʻa nō tātou i roto i teie nei mau ture tā te Atua i hōroʻa mai ra, ʻaore rā tōna aroha rahi ia tātou nei. E aha te mau faʻaitoitoraʻa nō tātou, te mau taʻata hoʻi ʻaita e māramarama nei, ʻaore rā, ʻaita rātou e taeʻahia ra i roto i teie mau parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana. Tā tātou e hinaʻaro ra, ʻia maitaʻi tō rātou i roto i tō rātou tupuraʻa, i roto i te pae vārua nei, i roto ānei i te pae nō te faʻaroʻo, e i roto atoʻa i te pae nō te tiʻaturiraʻa, ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, i roto i teie uiraʻa tā ʻoe e ui nei i teie taime. I roto i te oraraʻa teie tau, tē ʻite ra tātou tē ʻūʻana ra te parau nō te ʻino, ā. I roto ra te parau nō teie tuhaʻa, ʻua tuatāpapa mai tātou te parau nō te aroha o te Atua. E rave rahi mau taime e faʻahitihia ai teie ʻīrava i roto i te Ioane te pene 17 i te ʻīrava 3, i roto atoʻa te Ieremia, teie mau manaʻo e faʻahiti ra ē, mai te peu ē, ʻua ʻite mau ā tātou ʻo vai ra te Atua, mai te peu ʻua ʻite pāpū tātou ʻo vai te Atua, e ʻite ia tātou i tōna huru. E ʻite atoʻa tātou ē, ʻua tae atoʻa te taime ʻia nehenehe tātou ʻia ʻahu mai terā huru. E aha te huru o te Atua? Tā tātou i tuatāpapa mai, pēneiaʻe tē nā niʻa iho noa ra tātou i te mau parau i faʻahiti ia tātou ē, tō tātou Atua, e Atua aroha. E mai te peu ē, e tō vaiiho i te taime, i roto i tōʻu oraraʻa, i te mātauraʻa vau i te Atua, i te ʻiteraʻa vau ʻo vai mau te Atua, e ʻore vau i roto i te oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e ʻaita atoʻa vau e nehenehe e maitaʻi i roto i te tahi mau tuhaʻa, e parau vau te parau o te tauturu ānei i roto i te tahi, tō tātou mau taʻata tupu ānei, i roto i tōʻu oraraʻa ʻutuāfare ānei, i roto i tōʻu ʻatiraʻa i te Atua. E parau paʻi ia tātou i te parau, nō te pāhonoraʻa i te uiraʻa tā ʻoe, te parau, e parau paʻi tātou te tāviri, tei roto ia i tō tātou ʻatiraʻa, tō tātou ʻatiraʻa i tō tātou Atua. E tē hinaʻaro atoʻa nei au e turu atoʻa i te manaʻo tā te ʻorometua Paul e faʻahiti ra. Mea au te ʻāparau noa ra, te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati ānei, te parau nō te Pīpīria ānei, te parau nō te Atua. E mea taʻa ʻē atoʻa mai te peu e faʻaʻohipa roa tātou i te reira i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia, i roto i te mau vāhi atoʻa tā tātou e haere nei. E parau tātou e aroha tātou i te Atua, ʻua here tātou i te Atua, ʻua here tātou i tō tātou mau taʻata tupu. E parau tātou i te reira, teie nei mea nāfea tātou e faʻaʻohipa i te reira. Mea nāfea paʻi tātou ʻia ʻite na tātou te tahi mau taʻata, te tahi mau ʻutuāfare i roto i te fifi. E aha tō tātou huru? E aha tō tātou huru? Teie nei nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, e tōhia mai te Atua tāna parau, tāna ʻĒtārētia atu i te ao, ʻia nehenehe atoʻa e faʻaitoito vau nei atoʻa, ʻia nehenehe atoʻa ʻia itoitohia, ʻia faʻaitoitohia, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, nā roto i tōʻu tiʻaturi pāpūraʻa i tāna parau, nā roto atoʻa i te hōroʻaraʻa i tōʻu oraraʻa nō Ietu, ʻia nehenehe atoʻa ra vau ʻia riro ei rāmepa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia riro ei mau ʻite nō teie Atua tā tātou i tuatāpapa nei, tā tātou i ʻāparau nei, E tāna atoʻa e ani mai ra ia tātou ʻia faʻaʻohipa te mau mea atoʻa tā tātou i ʻite. I roto i te parau nō te ture, tā tātou e haʻapāpū faʻahou nei te, tē vai ra te ture, ʻaita tōna e mauraʻa. Tē vai nei te ture i teie mahana, te ture 10 ʻaore, tē vai nei e vai ā e a muri noa atu. Tē vai atoʻa ra te parau nō te hara, tāʻu e faʻahiti nei, ʻāraʻuaʻe iho nei, tē ʻūʻana noa nei te parau nō te ʻino. E, tē vai nei te hara, nō te mea tē vai noa ra Tātani i roto i teie nei ao. Tē vai noa ra. Te taime tē vai noa ra Tātani e vai te hara. Tae ra te hōʻē mahana, ʻua tuatāpapa mai tātou i roto i te mau tuatāpapa i maʻiri nei. Tae te hōʻē mahana, e tē vai ra te hopeʻa o Tātani, tē vai ra te hopeʻa o te mau ʻino, tē vai ra te hopeʻa o te hara. Teie nei rā, i roto i te mau taʻahiraʻa, i roto i tā tātou hororaʻa, i roto i tā tātou ʻaroraʻa i te mau mahana atoʻa, tē vai ra te parau nō te aroha o te Atua, tē vai ra te parau nō te parautiʻa o te Atua, tē vai ra te parau nō te ture a te Atua, nō te mea teie nau mea totoru e parau paʻi tātou te huru mau ā terā o tō tātou Atua. Mai te peu rā, e tā tātou e tīʻaʻau maitaʻi tō tātou ʻati i tō tātou Atua, nō te mea te tīʻaʻauraʻa, ʻaore rā te haʻapaʻo maitaʻiraʻa te parau nō tō tātou ʻatiraʻa i tō tātou Atua, e ʻere noa te haere noa ra i te pureraʻa, e ʻere noa te tuatāpaparaʻa, te faʻaʻohipa atoʻa ra i te reira. Tē ʻite nei tātou, mai roto i te mau ʻāʻamu, te mau parabole atoʻa tā Ietu i vaiiho i te mouʻa. E parau paʻi tātou te tumu parau rahi roa aʻe, ʻoia hoʻi te faʻaʻohiparaʻa i te mau parau atoʻa tā tātou e faʻaroʻo nei. Mai te peu e here tātou i tō tātou Atua, e here tātou i tō tātou taʻata tupu, e faʻaʻite anaʻe ia tātou i te reira, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E riro ia tātou atoʻa i te upoʻotiʻaraʻa, nō te mea, ʻua upoʻotiʻa ʻē na ʻo Ietu i te tātauro, nō tātou. ʻUa haʻatiʻamā te Atua ʻo Ietu ia tātou. ʻUa tāmā ʻo Ietu ia tātou. ʻUa faʻaora Ietu ia tātou. ʻUa roaʻa ʻē na ia tātou te upoʻotiʻaraʻa, tē toe noa ia tātou, te raveraʻa iāna i roto i tō tātou oraraʻa, hau atu ā i te faʻaʻohipa i te reira, i roto i tō tātou mau oraraʻa, mau mahana atoʻa. Parau ʻāpī ʻoaʻoa, tē hoʻi mai nei ʻo Ietu, e tē vai ra te taime, e hope te mau ʻino, e hope te hara, e hope te mau mea. Nō te mea te taime e hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu, ʻua ʻī ia tātou te māramarama ʻo vai mau ra tō tātou Atua, ʻo vai ʻo Ietu, e aha te ʻohipa tāna i rave, i roto i tō tātou oraraʻa, e aha te ʻohipa tāna i rave i teie nei, hau atu ā tē hoʻi mai nei tō tātou Fatu Ietu nei. ʻA terā ra te tahi mau manaʻo nō te ʻaito i tātou pauroa, ʻua hone atoʻa te ipu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia. ʻOrometua Freddy, tē piri noa ra tātou i tā tātou hora hopeʻa. Faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana. E te parautiʻa, ʻoia hoʻi, nāna e haʻaparautiʻa ia tātou, i roto i tō tātou nei tiʻaturiraʻa ʻorometua, e i roto atoʻa i tō tātou huru tupuraʻa. Mai te peu, tātou e tiʻaturi nei tātou i te Atua. E tē tāmau noa nei tātou i te parauraʻa ē, ʻua here au i te Atua, e aroha mai te Atua ia tātou. E tē ʻite noa ra tātou i roto i tō tātou tupuraʻa, e te fifi noa ra tātou i te tahi mau taime, i roto i tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. E aha ia te parau nōʻu, i roto i te parau nō te ʻāfaʻiraʻa i roto i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe teie nei ora mure ʻore, ʻia fānaʻo atoʻa rātou i roto i te aroha o te Atua. ʻOrometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, e te tuahine Ana nō teie uiraʻa, te auraʻa, e aha paʻi ia te faʻaitoitoraʻa, e ai tātou e māramarama maitaʻi, ʻāfaʻi atu ai tātou i te parau mau, ʻaore rā i te parau ʻāpī ʻoaʻoa, i roto i te mau taʻata, e faʻaʻati mai nei tātou. Tē vai ra paʻi terā parau ē, e hōroʻa hoʻi te taʻata i te mea tāna e vai ra, i tōna e hōroʻa i te mea tāna ʻaita, ā? I te peu ē, tē vai ra te Metia i roto ia tātou, e tē tano maitaʻi ra hoʻi te reira vairaʻa mai o te Metia i roto ia tātou, ʻia au hoʻi i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, te Metia hoʻi ia tā tātou e ʻāfaʻi, ā? Mai te peu rā tē parau nei tātou ē, tē vai ra te Metia i roto ia tātou, te faʻanahoraʻa rā nō te reira Metia tā tātou e parau nei, ʻaita e tuea ra i roto i te Pīpīria, tē haʻavare ra ia tātou, ā, e riro ra ia tātou e feiā haʻavare, ʻaita tātou, ʻaita ia tātou e hōroʻa i te parau nā te Atua i roto i tōna ʻāfaroraʻa. Tāʻu e tāpeʻa noa mai ra i teie nei taime, e terā e parau hōroʻahia ra e te ʻorometua Herehia, e nā ʻō ra ʻo Tātani, e mea nāna e paʻi, e ʻenemi pau ʻōna, tei roto ʻōna i teie ao, e ʻenemi pau rā ʻōna, ʻua pau ʻē na ʻōna, e te mea roa e toe ra nōna, terā ia, nāna faʻaotiraʻa i terā, nā hea parau, te faʻaotiraʻa, vai terā faʻaotiraʻa i ravehia i roto i te haʻavāraʻa, ʻia haʻamouhia ʻōna, terā noa ia te toe, tā Ietu ia e rave, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, haʻamou-roa-hia atu ai ʻōna, ā. E te parau ʻāpī ʻoaʻoa rā nō tātou, faʻaitoito tātou, nō te mea te reira mau parau fafau tā te Atua e vaiiho mai nei, e faʻatupu iho ā te Atua, nō te mea e Atua parau mau ʻoia. E nō te mea e faʻatupu iho ā te Atua i te reira, te auraʻa rā, mau mea atoʻa tāna i fafau mai, e hōroʻa mai nō tātou, i roto i te fenua ʻāpī, i roto i te raʻi ʻāpī, e tupu mau hoʻi ia, mai tā te Atua e parau mai ra. Te auraʻa rā, te mea e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, ʻia tīaʻi maoti, mā te faʻaʻoromaʻi, mā te faʻaroʻo, ā. Terā ia parau ē, te ʻū nei te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ā, tei tāpeʻa i te parau nā te Atua, e te faʻaroʻo o Ietu, te reira, ā, terā faʻaroʻo tō Ietu. Nō reira, tā tātou e tāpeʻa noa mai i teie taime nō tātou, terā ia parau ʻāpī ʻoaʻoa, tā Ietu e parau mai ra, haere ʻōna e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō tātou, nō te mea, tōna ia hinaʻaro, ʻia pārahi atoʻa tātou i pīhaʻi iho iāna, e ʻia oti, e hoʻi mai au, e arataʻi ia ʻoutou i ōʻu ra, e i reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e Ietu ra. Terā ia e faʻaitoitohia ra e te ʻorometua herehia, ʻia ʻoaʻoa tātou i terā parau fafau, e hoʻi mai nei te Metia, e teie mau ʻati, te mau fifi tā tātou e fārerei nei i teie mahana, e oti, e oti roa, eʻita ʻōna e ō faʻahou mai nō te piti o te taime, ʻaita. Tā Ietu i rave, nō hōʻē taime, e nō te taʻatoʻaraʻa, e a muri noa atu. Te reira te hōhoʻa tā tātou e tāpeʻa mai i roto i tō tātou ʻāʻau, e tuʻu paʻi i mua ia tātou, terā oraraʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra, nō te feiā atoʻa e hinaʻaro atu nei, here atu nei iāna. E oraraʻa maitaʻi roa nō te ao e a muri noa atu. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, nō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia faʻaitoito i roto i te reira vāhi, i roto i terā parau fafau tā te Atua e fafau mai, e tā te Atua e fafau mai, e faʻaoti hope roa ʻōna, te auraʻa e tupu hope roa, nō te feiā atoʻa e tiʻaturi atu nei. Tei roto ia rātou te reira faufaʻa, ʻaita atu tā rātou e tīaʻi ra, maoti rā, faʻaʻoromaʻi noa ra nā rātou i te faʻaroʻo, e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai Ietu, fānaʻo mau atu ai i te reira oraraʻa maitaʻi roa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, ʻorometua Paul, te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe. E tuʻu atu ai vau iā ʻoe, nā ʻoe e faʻahope mai tō tātou pureraʻa, māuruuru. ʻAita te manaʻo hopeʻa, manaʻo haʻamāuruururaʻa nā mua roa i tō tātou Atua. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, e māʻiti mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa. Tei mua iā ʻoe te māʻitiraʻa, tei mua ia tātou i te māʻitiraʻa. E ʻere te Atua te hōʻē Atua faʻahepo, eʻita ʻōna e faʻahepo ia tātou. Terā rā, ʻia ʻite tātou ē, ʻaita te Atua hinaʻaro te pohe o te taʻata. Hinaʻaro ra rā te Atua ʻia māʻiti tātou i te ora, i taua ora ra, tei roto ia tāna Tamaiti. E mai te peu e fāriʻi tātou ia Ietu ra, tē haʻapaʻo ra ia tātou i te hinaʻaro o tō tātou Metua i te ao ra. Nō reira, ʻia vai ā te here e te aroha, ʻia tīaʻi mai ā te Atua ia tātou, e pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra, māuruuru ā te Atua nō te mau parau ā tā ʻoe i vaiiho mai ia mātou i teie nei mahana. Mai te peu tē vai ra te tahi mau ʻere i roto i te mau parau i hōroʻahia, nā ʻoe te Atua e fāʻi i te reira i roto i te māfatu o tō mātou māfatu tātaʻitahi. E ʻia nehenehe mātou e ʻite ē, ʻua here ʻoe te Atua ia mātou. E tē tīaʻi nei ʻoe tā mātou faʻaotiraʻa. E mai te peu ʻua rave mātou i te hōʻē faʻaotiraʻa nō ʻoe te Atua, māuruuru te Atua nō terā faʻaotiraʻa. Mai te peu ʻaita te Atua, tē pure nei au te Atua ē, ʻia arataʻi ʻoe te manaʻo, ʻia arataʻi ʻoe te faʻaotiraʻa. ʻIa nehenehe rātou ʻia parau mai tā Iosua i parau, ʻāreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua parau mau. Nō reira e tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi ʻoe i teie nei Pōrīnetia, haʻamaitaʻi ʻoe i te mau ʻutuāfare atoʻa, haʻamaitaʻi ā ʻoe i te mau tamariʻi, haʻamaitaʻi ʻoe i te mau ruhiruhi atoʻa, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, pure atu ai mātou. ʻĀmene.